guys, welcome to my YouTube channel. Di video kali ini aku mau buat Hansa Squishy bareng saudara aku atau sepupu yang namanya Gibran Apriansyah. Dan gimana videonya, jangan lupa di like, di komen, di subscribe. Ini cuma parodi ya. Nah, karena ini parodi, oke. Kan aku penjual pembeli. Senang aja ke videonya, kita punya banyak squishy. Oke. Kita punya 3 squishy yang dijual. Aku pinjem ya. Apa? Oke. Oke, yang ini yang pakai bahasa Jawa ya. Karena ini lagi di Jawa. Kalau aku ke Jakarta nanti akan pakai bahasa Indo. Tapi kalau di Jawa aku bisa pakai Indo, bahasa Jawa. Sekarang ini parodi Hansa Squishy pakai bahasa Jawa. Oke. Yang ini masih bahasa Indo ya. Tapi kita akan mulai dengan bahasa Jawanya. Sing iki kinca. Strawberry. Sing iki jenenge strawberry. Buka. Kok gak iso lah. Iso. Yang apa? Gak tahu. Jual. Nah, aku pengen tuh. Oke. Beli siapa yang mau beli ini? Kita jangkau loh. Beli? Ini apa ya? Yang mana itu? Ambil sabunnya dulu. Saya mau tidur. Pilih-pilih ya. Dulu bapak. Yang kurang. Ngapain mbak Ciko iki? Apa? Ini gulanya. Silahkan beli. Terus strawberry ini ada Squishy Random Series 1. Ini hadiahnya tuh banyak banget. Dia mau beli ini juga. Ini hadiahnya Nana, jangan dibeli. Dibukanya akhir nanti kalau ada. Sebenarnya ini harganya mahal, nggak apa-apa kan? Saya orang kaya. Berapa? Yang ini ada balang-balang, Pak. Seru tapi yang ini buat jepit rambut atau pembatas atau mainan. Borong. Kalau Anda borong dapat kartu koleksi. Saya borong semua ini. Itu kartu koleksi. Aku mau total dulu ya. Total dulu saya. Beda totalnya? Belum saya total. Tidak mbak, totalnya mbak. Ntar saya masih total. Yang ini mahal 100.000. Ini 1.000. Ada yang murah kok. Ini 100. Ini 150. 201. Nah, Anda ketinggalan mama. Ambil dulu ya ATM-nya. Totalnya 201, Pak. Gimana nih? Ini isinya apa, Pak? Uang, itu uang,
buat Mbak. Makasih ya. Oke, ini ada gambar. Ini dompet bapaknya. Gambar ini. Di baliknya ada papa. Ini aku dikasih lampu ajaib. Aku mau semprot mukaku biar cantik. Ini mau tidur dulu biar cantik. Ya ampun, aku tambah jelek pakai lampu ajaib. Nah, uji kedua. Ini ya ampun, wow, sudah sekian udah cantik kan? Ini rambut nih. Sini Mbak, Mbak udah beli semua ini. Oke guys, ini lanjut ke part 2-nya. Part 2 atau part 1? Kayak tadol. Oke. Ini yang pakai bahasa Indo ya. Pakai bahasa Indo, tadi pakai bahasa Jawa ya. Kayaknya aku enggak. Kayak tadol ya. Oke. Langsung aja ke part 2-nya. Jangan dipilih-pilih. Ini dipilih dulu ya. Oh, ini mini ya. Lucu banget. Mbak kudu borong semua ini. Baru tak kasih uang semua ini. Saya ntar dibalik boleh. Saya mau lihat. Nah, apa-apa tadi bisa lihat. Ada foto-foto ya. Ini buat setabrak ini. Kapur. Apa? Saya nulis bi. Ya ini sama. Ndang. Saya mau beli. Kan kita ngomongnya ganti aja. Ya kayaknya bobo. Mbak. Kalau tangannya, oh ada kacamata. Kita berkacamata. Oke. Ini singa aku tunjukin ke permisa ya. Ini rasa apa permisa? Saya tuh ini sama nih, borong saya. Nanti kalau di barang kita dapat itu. Mbak, sini. Ntar saya mau nunjukin ke permisa. Halo guys, jangan lupa. Dia biasanya bisa loh. Jibran Apriansyah. Komen bawah ini. Bukan? Komen bawah ini. Dia tuh belum sekolah, tapi bisa karena dia sering nonton YouTube, jadi bisa guys. Komen di bawah ini ya, kemauan dia. Kalau nanti udah 10 subscriber, aku akan ya adain giveaway untuk kalian ya. Karena giveaway ini untuk 10 subscriber, kalian harus subscribe channel Evisa Berjana N-nya 2, dan kalian harus subscribe channel ini. Oke, kalian harus kasih tanda komen. Kasih tanda komen ya. Mau duel 100 enggak? Mau dong, mau. Dapat ini ada foto-fotonya. Ada fotonya juga. Nih, taruh sini. Saya mau. Tadinya totalnya saya masih beli ini, woi. 12, 18, 13, 111. Totalnya dia belum sekolah. Jadi dia tapi 1 juta. Ya. Nih, saya beli tolong belum. Ini kan enggak ya? Bagus fotonya. Kita beli ini. Isinya apa ya? Kita buka di akhir video saja. Ini kita akan buka ini. Dia penasaran. Ini tulisannya ini. Ada tulisannya. Squishy Random Series 1. Ada ikan hiu. Mana?
ini suruh pencet. Oh, intip minten gak ketok pun buka gak ketok kan. Nih ada tulisannya, ada barcode-nya ini ya biar pariwisata tahu. Oke, buka ayo guys. Kertas isinya hap. Kita ada kartu koleksi guys. Ini apa sih? Buka. Wow, rumah gue sih. Ini ada kartu koleksinya ya. Kartu koleksinya. Ini ada yang common, rare, license. Isinya mana gue tadi? Ya, kuisinya. Ini dia. Kuis terakhir. Ini dia. Kuis terakhir. Aduh, kamu apa? Ini sekuis iki mirip sang di band. Ini tulisan apa? Polisi kopi license. Kita dapat yang license. Iya, kita dapat promo bayi Suku SC. Misi telek lo, sekian dulu video dari jangan like, comment, share, subscribe. Jangan lupa subscribe di bawah ini. Jangan lupa subscribe di bawah ini dan aktifkan lonceng notifikasinya. Dan jangan lupa komen di bawah. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Cara subscribe, like, comment, share, subscribe. Nggak jadi, nungguin ya. Jangan lupa like, subscribe di bawah ini.